Shalom, teˇ g'aˇ le le awˬ to nyi ma co ha dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ bon shiˉ hk'a biˇ g'a piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˇ la ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2025 hk'awꞈ August ha pa 27 nyi, shiˉ peuˬ shehˆ nyi, lawˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co a caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, 34 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh lehˬ awˬ tawehˉ 17, 18. 34 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh lehˬ awˬ tawehˉ 17, 18. Hteˇ ve cawˇ ve chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ kuˬ leh, yawˇ na yuˬ piˇ ve yoˬ. Dawˇ haˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ hui htaꞈ ponˬ piˇ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ, nyi ma luˬ chehˇ ve chaw hui awˬ paˇ neˇ lo chehˇ taˍ ve yoˬ. Dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve chaw hui htaꞈ yawˇ ponˬ piˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha shiˍ leh ga laˇ g'a ve yoˬ. Teˇ nyi le le ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ chehˇ ve, haˍ ve, tuꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi mawˬ tuˬ kaꞈ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui g'a hpuˇ chehˇ ve pa taw, chehˇ sha cawˬ sha ve htaꞈ caˉ daꞈ leh, ngaˬ hui naˆ tsuhˇ yehˬ lo maˇ k'oˆ, clinic k'oˆ ve saˍ laꞈ g'oˍ teˇ hpaˍ geh lo maˇ k'oˆ, ca nyi-a nyi k'o, chaw yaˇ teˇ hpaˍ naˬ ve gawˬ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh hk'aˬ ma ma g'a tuꞈ hkanˍ chehˇ ve hk'a dehꞈ nyi mawˬ g'a ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ, hpu shi ca ve kanˉ te ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh g'a k'oˆ ve yoˬ law k'o kaꞈ, ngaˬ hui mvuhˇ htiˇ la k'o, yaꞈ k'aw ta lonˉ hk'oˆ maˇ k'oˆ, tcuh hk'aw maˇ k'oˆ, kanˉ te kuiˬ yehˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ca nyi-a nyi chaw yaˇ teˇ hpaˍ chi yiˬ yiˬ laˬ laˬ te toˇ chehˇ ve, aˬ htoꞈ ma te chehˇ ve le. G'a caˇ tuˬ, g'a dawˬ tuˬ, g'a veuꞈ g'a deh tuˬ awˬ pon, kuiˬ nyi naꞈ paˆ shuˉ-e te leh, teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ teˇ g'aˇ teˇ hk'aˇ te leh g'aꞈ ca chehˇ ve teˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve, haiˬ ve htaꞈ te ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ mawˬ gaˇ k'o, suhˉ jehˬ kuiˬ shaˉ naˉ awˬ hk'aw lo ca nyi-a nyi, aˬ moˆ laiˉ ceuˬ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ tuˬ cawˬ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, htawnˍ hk'aw lo ca k'awꞈ nyi-a k'o lehˬ, chaw yaˇ chi maˇ dawˇ, ngaˬ hui maˇ dawˇ law law-e ve, maˇ dawˇ pawˍ pawˍ-e ve, laiˉ ceuˬ htaꞈ te ve awˬ hk'aw lo venˇbaˆ cawˬ leh htawnˍ hk'aw lo g'a chehˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ g'a hpehꞈ tuˬ yoˬ. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ ve nyi ma luˬ ve, mehˆ g'uiˬ yaꞈ ve, dawˇ haˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ mawˬ gaˇ k'o, chaw tuˬ kuiˬ lo, chaw suh kuiˬ lo ca nyi-a nyi, chaw yaˇ teˇ hpaˍ ve mehˆ g'uiˬ yaꞈ leh, dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ cawehˬ tehꞈ kuˬ hk'aˇ chehˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Chiˇ mvuh liꞈ 90 awˬ tawehˉ 10 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, chaw yaˇ hui a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ lehˬ, 70 hk'awꞈ yoˬ. Chehˇ sha puiˉ k'o 80 hk'awꞈ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ nyi awˬ haˉ chi teˇ hpaˍ lehˬ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ tuꞈ ve hkanˍ ve naˬ ve gawˬ ve dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve awˬ ceuˬ ceh tiˉ hpehꞈ tcuh laˇ ve yoˬ tehꞈ, Liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'a shuˍ, awˬ na lo k'oˆ taˍ ve awˬ lawn chi teˇ hpaˍ chi chaw yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ca ponˬ maˇ g'a leh, teˇ nyi le le miˬguiˬ hk'oˆ hk'aˬ mvuhˇ chi miˬ hk'aˬ te chi ti hk'a biˇ cawˬ chehˇ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'e ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a hpuˇ k'o, chaw yaˇ teˇ hpaˍ chi ponˬ kuiˬ ca ve yoˬ. G'aˇ va kuiˬ ca ve yoˬ. Le naˍ laˇ k'o, naˆ tsuhˇ shaˍ laꞈ g'awˬ ca ve yoˬ. Hpu shi maˇ cawˬ laˇ k'o, hpu shi cawˬ ve kanˉ kanˉ ca ve yoˬ. Tuꞈ ve hkanˍ ve g'a hpuˇ laˇ k'o, ponˬ ve uˉ peunˍ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ ca ve yoˬ. Suh laˇ k'o, a shaw g'aˇ va tuˬ le, g'aˇ va kuiˬ maˇ cawˬ, G'uiˬsha peuˬ k'o, k'o chaw yaˇ teˇ hpaˍ chaw g'a hpuˇ g'a mawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi gaˇ laˇ paˍ maˇ cawˬ tehꞈ dawˇ chehˇ htaˇ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon maˇ heˆ lawˬ le. Yaꞈ sheh Liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'e, hteˇ ve cawˇ ve chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ kuˬ leh yawˇ na yuˬ piˇ ve yoˬ. Dawˇ haˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ hui htaꞈ ponˬ piˇ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ, nyi ma luˬ chehˇ ve chaw hui awˬ paˇ neˇ lo chehˇ taˍ ve yoˬ. Dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve chaw hui htaꞈ htawˇ yawˇ ponˬ piˇ ve yoˬ tehꞈ bvuhꞈ taˍ ve pa taw, ngaˬ hui ve G'uiˬsha chi aˬ htoꞈ ma ve G'uiˬsha le. Eˇmaˍnuˍeˍlaˆ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Emmanuel k'oˆ ve le, Eˇmaˍnuˍeˍlaˆ, naˍ laˇ hk'aw Eˇmaˍnuˍeˍlaˆ k'oˆ ve chi, ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ ve G'uiˬsha. Ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ pa taw, ngaˬ hui g'a hpuˇ ve awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ yawˇ shiˍ taˍ ve yoˬ. Maˇ ga laˇ g'a ve laˇ. G'uiˬsha ve awˬ meh aꞈ kuˬ k'o, ga laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ k'o, G'uiˬsha chaw ga laˇ g'a ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yaꞈ nyi hk'a gaˬ ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ chehˇ ve G'uiˬsha Eˇbaˍneˍzaˍ tehꞈ k'oˆ ve le. Yaꞈ nyi hk'a gaˬ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi hk'a gaˬ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui geh chehˇ ve Eˇmaˍnuˍeˍlaˆ G'uiˬsha lehˬ, ngaˬ hui loˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ponˬ laˇ chehˇ ve Eˇbaˍneˍzaˍ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ taˍ ve tuˬ loˍ ve. Chi pa taw, teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui chehˇ ve G'uiˬsha chi shiˍ ve yoˬ. Ga laˇ g'a ve yoˬ. Eˇmaˍnuˍeˍlaˆ G'uiˬsha lehˬ, Eˇbaˍneˍzaˍ hk'a lehˬ ga laˇ g'a ve yoˬ tehꞈ hk'a lehˬ dawˇ nawˇ taˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui nyi ma hk'aw keu taˍ leh G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ maˬ, chaw yaˇ ve a shaꞈ teꞈ ve lehˬ, tuꞈ ve hkanˍ ve biˇ sheˆ a ve a shaꞈ teꞈ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Paw la ve awˬ yanˇ te leh suh ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ, hk'a sha sha-eˬ hk'a daꞈ daꞈ-eˬ ve awˬ yanˇ teˇ yanˇ kaꞈ maˇ cawˬ le. Hk'a peu-eˬ g'a hpeˆ dawˇ chehˇ ve yoˬ. Kaˆ ve htaꞈ pa taw aˉ poꞈ g'a veuꞈ ve yoˬ. Haw a laˇ k'o g'a k'awꞈ te beh ve yoˬ. Mvuhˇ yeˬ la laˇ k'o g'a k'awꞈ cawˬ g'a hk'awˆ ve htaꞈ taˍ leh, hk'a te chehˇ ve hk'a peu-eˬ k'oˆ chaw hpehꞈ la ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ kaˬ lo ngaˬ hui tawˍ daꞈ chehˇ ve, awˬ k'o nyi maˇ te chehˇ le. Yehˬ te chehˇ ve k'oˆ ve kaꞈ ngaˬ hui chaw hk'awˇ chaw naˆ teˇ hpaˍ taˍ leh haw ve gawˬ ve cheˆ ve laiˉ ceuˬ ve g'a tuˬ awˬ pon, k'oˆ gaˇ ve chaw yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ, ngaˬ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ caˉ daꞈ leh tuꞈ ve hkanˍ ve ca ponˬ maˇ g'a le. Yawˇbaˆ liꞈ ngaˇ suhˍ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'a shuˍ, aˬ miˍ awˬ hk'aw lo aˬ miˍ tzuhꞈ tawˆ la ve hk'e chaw yaˇ lehˬ, a shu yawˇ tuꞈ yawˇ ca chehˇ ve, a shu yawˇ tuꞈ hkanˍ tuˬ yawˇ te tawˆ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Taˇ te k'oˆ k'o te ve, taˇ caˇ k'oˆ k'o caˇ ve, taˇ k'ai k'oˆ k'o k'ai ve, tawˍ a ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ te ve. Ca taw chi miˬguiˬ hk'oˆ chaw yaˇ teˇ hpaˍ chi tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ lehˬ ponˬ k'ai maˇ g'a. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to kaꞈ hk'a dehꞈ k'oˆ taˍ ve Yoˇhanˬ liꞈ 16 chi 3, chi miˬguiˬ hk'oˆ nawˬ hui g'a tuꞈ g'a hkanˍ tuˬ yaꞈ hk'aˇ taˇ dawˇ haˍ, ngaˬ miˬguiˬ htaꞈ g'aˇ peuˬ. Nawˬ hui kaꞈ g'aˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve. Teˇ ceuˬ g'a k'oˆ ve k'o, miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui chaw g'a hpehꞈ la ve k'oˆ ve chaw, tuꞈ hkanˍ haˍ g'awˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo ca paw la ve pa taw, tuꞈ hkanˍ haˍ g'awˇ ve chi tehꞈ ponˬ maˇ g'a k'oˆ ve teˇ maˬ. A shu kaꞈ maˇ ponˬ g'a, a shu kaꞈ g'a hpuˇ tuˬ yoˬ, a shu kaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ, hk'a shuˍ ehˍ g'a hkanˍ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui dawˇ mawˬ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, chaw yaˇ hui g'a hpuˇ g'a hkanˍ chehˇ ve chi teˇ hpaˍ chi hk'a g'a tuˬ g'a hkanˍ ve yoˬ, g'a hpuˇ ve yaꞈ hk'aˇ, gaˇ laˇ paˍ maˇ cawˬ laˇ k'o, gaˇ laˇ paˍ cawˬ ve ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ k'o, hteˇ ve cawˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha kuˬ leh, G'uiˬsha htaꞈ kuˬ leh yawˇ hui na yuˬ piˇ ve yoˬ. Dawˇ haˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ hui htaꞈ ponˬ piˇ ve yoˬ. Hteˇ ve cawˇ ve chaw teˇ hpaˍ, ngaˬ hui G'uiˬsha ve yaˇ paˍ ve teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ kuˬ k'o, ngaˬ hui kuˬ hkawˇ G'uiˬsha na laˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ dawˇ haˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo ponˬ laˇ ve yoˬ tehꞈ Liꞈ hpu hk'aw lehˬ k'oˆ a ve pa taw, ngaˬ hui htaꞈ gaˇ laˇ g'a ve chi a shu le k'o G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi k'o tawˇ paˉ hk'a biˇ cawˬ ve le. Haˍgaˍraˆ k'o awˬ hk'aw leh yawˇ tuꞈ ve hkanˍ ve g'a hpuˇ taˉ ve nyiˇ pawˆ cawˬ ve, Aˍbraˍhanˍ heuˆ ve pa taw yaˇ hu la ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ ve awˬ shehˍ ma maˇ shawˍ maˇ caˆ te leh teˇ pawˆ g'a hpaw taˉ ve, teˇ pawˆ awˬ shehˍ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ chi teˇ pawˆ Haˍgaˍraˆ htaꞈ awˬ shehˍ ma geh k'awꞈ k'oꞈ e tcuh ve, chi Awˬ hkuiˉ peuˬ liꞈ 16 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve. Awˬ hkuiˉ peuˬ liꞈ 22, k'awˇ tehꞈ 20 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi htaˇ k'o, Iˉcaˆ k'awꞈ paw la ve teˇ yanˇ htaˇ, Iˉcaˆ leh Iˉsaˍmeˍlaˆ k'awꞈ yaꞈ daꞈ ve nyi leh awˬ ceˬ ma ve yaˇ geh yawˇ ve awˬ yaˇ awˬ shiˉ piˇ maˇ hpehꞈ k'oˆ leh, Saˍraˆ chi awˬ hk'aw leh Aˍbraˍhanˍ htaꞈ Haˍgaˍraˆ leh Iˉsaˍmeˍlaˆ k'awꞈ g'aꞈ k'oˍ tcuh ve, chi pa taw Haˍgaˍraˆ chi yawˇ ve yaˇ paˍ shiˍ leh hpaw e ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ yawˇ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ hpeuꞈ maw piˇ leh iˉ kaˆ taw piˇ ve, k'oˆ gaˇ ve awˬ hk'aw leh, chaw yaˇ shawˍ baˬ laˇ kaꞈ, chaw yaˇ chiˇ baˬ laˇ kaꞈ, maˇ hteˇ maˇ cawˇ te laˇ ve g'a hkanˍ kaꞈ G'uiˬsha chi awˬ nyi leh ga piˇ ve k'oˆ ve g'a mawˬ ve yoˬ le. Tawˆ k'ai liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3 ka naˉ 7 leh 8 awˬ hk'aw lo nyi ve htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo shu ceˬ g'a te ve kuˬ hk'anˇ ve awˬ hkawˇ G'uiˬsha yawˇ kaˇ ve yoˬ. Chi pa taw yawˇ hui ponˬ piˇ tuˬ awˬ pon Moˉseˍ htaꞈ k'ai tcuh ve yoˬ k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ kuˬ hk'anˇ ve awˬ hkawˇ G'uiˬsha kaˇ ve k'oˆ ve, ponˬ piˇ tuˬ G'uiˬsha Moˉseˍ htaꞈ cuˇ leh ponˬ piˇ ve hk'e G'uiˬsha ga laˇ g'a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Teˇ Saˍmo liꞈ ka naˉ ve 7 12 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi k'o, Hpiˇliˇtiˆ chaw teˇ hpaˍ Yuˇdaꞈ chaw Miˇsaˍpaˍ venˇ leh shiˍ ve awˬ kaˬ lo Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ hpoˆ chehˇ ve htaꞈ ca hoˆ bawˆ la te ve, Saˍmo-eˍlaˆ yawˇ ehˉ yuˬ leh G'uiˬsha htaꞈ tuˉ tanˇ piˇ ve teˇ naˇ, mvuhˇ tawˍ mvuhˇ htehˆ laˇ leh, Yuˇdaꞈ Hpiˇliˇtiˆ chaw teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ kaꞈ g'a hpaw k'oꞈ e ve te leh oˇ kaˬ lo Eˇbaˍneˍzaˍ tehꞈ meh piˇ ve, G'uiˬsha lehˬ yaꞈ nyi hk'a gaˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ga laˇ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve. K'o, G'uiˬsha ha shaˉ ve, G'uiˬsha ga piˇ ve tawˇ pa haˉ Liꞈ hpu hk'aw hk'a biˇ cawˬ ve, ca taw ngaˬ hui tuꞈ ve hkanˍ ve g'a hpuˇ ve awˬ ti hk'aw chehˇ ve yoˬ. Ga laˇ paˍ maˇ cawˬ laˇ, maˇ heˆ, ga laˇ paˍ cawˬ ve. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ g'a ve yoˬ k'oˆ ve chi kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi awˬ nyiˇ maˬ teˇ maˬ hpehꞈ ve. Awˬ leh meuˇ shehˆ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o hk'e leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ g'a ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ g'a hpuˇ ve tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh yuˬ k'ai k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ponˬ laˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehˇ laˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ maˇ ha k'aˉ puiˉ ve paw hkuˇ maˇ heˆ, ha k'aˉ puiˉ ve paw hkuˇ hpehꞈ ve. Ngaˬ hui awˬ pon ngaˬ hui awˬ tan laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve. Yawˇ ve naˬ kuiˬ pa taw ngaˬ hui na-e la ve, ca taw ngaˬ hui yawˇ geh lo jiˆ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ ponˬ laˇ tuˬ ve, Maꞈhtehˍ liꞈ 11:28 awˬ hk'aw lo kanˉ te huiˬ leh mawˇ hpfuhˇ hawˇ ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ geh laˬ k'oˆ ve, kanˉ te huiˬ ve k'oˆ ve chi, awˬ na lo k'oˆ taˍ ve chaw yaˇ g'a hpehꞈ leh tuꞈ ve hkanˍ ve dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve hpehꞈ bawˬ ve nyi ma luˬ ve heuˬ ve laiˉ ceuˬ g'a hpuˇ k'o, G'uiˬsha geh jiˆ k'ai ce oˇ kaˬ lo G'uiˬsha ga laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ co-e htaˇ naˬ ve chaw teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ geh k'ai k'o, hk'aˬ hk'e ve naˬ ve kaꞈ maˇ k'oˆ, na-e ve, neˇ geh ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ neˇ tawˆ-e ve, suh ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ k'awꞈ teꞈ la ve, haˍ ve g'a hpuˇ chehˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ k'awꞈ hpehꞈ sha la ve, Yeˍsuˆ geh k'ai k'o ngaˬ hui chaw yaˇ ve tuꞈ hkanˍ tuˬ hk'a peu-eˬ k'oˆ ve chi lawˬ k'ai ve, ponˬ k'ai ve, awˬ lawn k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ ga laˇ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw g'a hpuˇ chehˇ ve hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ga laˇ g'a ve yoˬ. Chi pa taw, nawˬ ve dawˇ haˍ dawˇ hkiˆ tuˬ teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a hpuˇ chehˇ ve chaw yaˇ hpehꞈ leh awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ taˍ leh naˬ ve gawˬ ve tuꞈ ve hkanˍ ve haˍ ve g'awˇ ve, dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve hpehꞈ bawˬ ve nyi ma luˬ ve, shu maˇ shawˍ maˇ caˆ, shu beu laˇ ve, shu hk'aiˉ laˇ ve, g'a hkanˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ lehˬ, chaw yaˇ hpehꞈ ve pa taw g'a hpuˇ g'a hkanˍ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha maˇ mawˬ ve laˇ, G'uiˬsha mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha maˇ shiˍ ve laˇ, shiˍ ve yoˬ. G'uiˬsha maˇ ga laˇ ve laˇ, ga laˇ g'a ve yoˬ. Ca taw G'uiˬsha ga laˇ tuˬ awˬ pon aˬ htoꞈ ma te tuˬ loˍ le. G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ ve hk'aw lo, yawˇ geh bon lawˬ-oˬ, yawˇ htaꞈ g'aˇ va-oˬ, yawˇ htaꞈ dawˇ law chehˇ-oˆ. G'uiˬsha ve laꞈ sheh zuhˬ jaˇ nawˬ hk'aw lo chehˇ-a kaꞈ, nawˬ geh laꞈ haˉ che peu leh nawˬ htaꞈ ga laˇ g'a ve, ca taw G'uiˬsha shiˍ leh ga laˇ g'a ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ kaꞈ, G'uiˬsha geh bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo teˇ ceuˬ le le htaꞈ ponˬ k'ai g'a piˇ-oˆ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ha pehˇ uiˍ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve mvuhˇ naw pa G'uiˬsha, nawˬ ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh tehˬ tehˬ ve yoˬ. Teˇ nyi peuˬ teˇ nyi, teˇ haˉ peuˬ teˇ haˉ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha chehˇ leh shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ ve awˬ bon htaꞈ pa taw, ngaˬ hui g'a hpuˇ ve, ngaˬ hui g'a mawˬ ve, ngaˬ hui hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te laˇ chehˇ ve htaꞈ ca chiˇ mvuh leh, maˇ peuˬ taˍ daꞈ jaˇ ve mvuhˇ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ nawˇ la ve awˬ yanˇ htaˇ kaꞈ, ngaˬ hui g'a hkanˍ chehˇ ve, ngaˬ hui g'a hpehꞈ chehˇ ve hk'a peu-eˬ, G'uiˬsha mawˬ-a ve yoˬ. G'uiˬsha shiˍ-a ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ kuˬ tuˬ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ tuˬ, G'uiˬsha ga laˇ ve htaꞈ lawˬ yuˬ tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ maˍ laˇ peuˬ ve pa taw, yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shu law leh kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ g'a mawˬ ve, haˍ kuiˬ chi hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ ve awˬ hk'aw lo, daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la tcuh laˇ sheˍ tehꞈ G'uiˬsha geh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ga laˇ ve awˬ bon pa taw teˇ nyi mvuhˇ htiˇ la ve awˬ yanˇ te meh meuˇ na ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ, g'a te ve kanˉ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ bon teˇ hpaˍ hpehꞈ la tcuh laˇ-oˆ. G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'a k'oˆ yaꞈ, maˇ g'a yaw yaꞈ, maˇ g'a te yaꞈ tuˬ, haiˬ ve htaꞈ maˇ g'a te tuˬ, Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ leh shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ aˬ poˍ a pi teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi fuˉ kuˆ nyi, haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˉ awˬ haˆ yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ, yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ-oˆ. Chehˇ a cawˬ sha ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ kaꞈ piˇ laˇ. Teˇ g'aˇ le le a shu yawˇ g'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo uiˍ la daꞈ la hpehꞈ tuˬ kaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Naˬ gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'o chehˇ sha la tuˬ G'uiˬsha ha k'aˉ leh gu na laˇ ve hk'e, venˇbaˆ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ tuˬ G'uiˬsha ga laˇ sheˍ. Dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ ve awˬ hawˉ ve awˬ vuiˬ g'a pfuhˇ ve chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha geh bon lawˬ htaˇ, G'uiˬsha ha k'aˉ ve hk'aw ponˬ laˇ hpehˇ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ ve ngaˬ hui ve awˬ chawˇ awˬ paˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ chawˇ muiˬ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui hk'a dehꞈ awˬ chawˇ awˬ paˇ muiˬ daꞈ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ g'euˆ awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ te tawˆ piˇ g'a ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ leh, hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ tuˬ ngaˬ hui maˇ shiˍ kaꞈ G'uiˬsha hk'a peu-eˬ shiˍ taˍ ve pa taw ngaˬ hui geh chehˇ leh, teˇ nyi ve awˬ yanˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ hpehꞈ tuˬ leh g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ hui laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Iˉsaˍreˍlaˆ a tuˬ uiˍ jaˇ ve Jawˇmawˇ, a tuˬ venˇbaˆ meuˇ hkawˇ hk'a dehꞈ chiˇ mvuh. Ngaˬ hui k'oˆ daꞈ jaˇ ve awˬ chawˇ chaw yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ yawˇ sheh k'ai chehˇ. Kanˇ paˆ uiˍ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ngaˬ htaꞈ sheh k'ai ve a tuˬ, yawˇ htaiˍ hk'awꞈ ve a tuˬ, yawˇ chiˇ mvuh a tuˬ, htaiˍ hk'awꞈ ve co co ve awˬ pon kiˇ ve chehˇ kuiˬ lo sheh k'ai chehˇ ve yoˬ. Yawˇ hpehꞈ ve ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ, co co ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ, yawˇ ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve bon a tuˬ jaˇ ve, yawˇ htaiˍ hk'awꞈ ve a tuˬ jaˇ ve, yawˇ k'oˆ laˇ ve yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh sheˍ. Yawˇ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ k'oˆ laˇ ve awˬ bon a tuˬ jaˇ, yawˇ ve, yawˇ sheh ve a tuˬ jaˇ tehꞈ jaˇ. Yeˍsuˆ lehˬ a tuˬ uiˍ ve htaiˍ hk'awꞈ paˇ, htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve yawˇ ve bon a tuˬ jaˇ. Hk'a hpehꞈ ve bon hk'aw ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ leh, te ve a shaꞈ piˇ laˇ ve, kanˇ paˆ uiˍ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ngaˬ htaꞈ sheh k'ai ve a tuˬ jaˇ, yawˇ htaiˍ hk'awꞈ ve a tuˬ jaˇ tehꞈ, yawˇ chiˇ mvuh a tuˬ jaˇ tehꞈ, htaiˍ hk'awꞈ ve co co ve awˬ pon kiˇ ve chehˇ kuiˬ lo sheh k'ai chehˇ ve yoˬ. Yawˇ hpehꞈ ve ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ, co co ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ, yawˇ ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve bon a tuˬ jaˇ tehꞈ, yawˇ htaiˍ hk'awꞈ ve a tuˬ jaˇ tehꞈ, yawˇ k'oˆ laˇ ve yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh sheˍ. Yawˇ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ k'oˆ laˇ ve awˬ bon a tuˬ jaˇ, yawˇ ve, yawˇ sheh ve a tuˬ jaˇ tehꞈ jaˇ. Yeˍsuˆ lehˬ a tuˬ ve htaiˍ hk'awꞈ paˇ, htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve yawˇ ve bon a tuˬ jaˇ.